Muito mano bahike pognai ang nini o hamsang marokno. Muito mano bahike pognai ang nini o maya rokno. Nengang bai thiasak tongnai hinui kogro marok bahike neng sarap sapaino pogi thangkana sapuro hinke khukutui sawi paika hinke pogi dithang ani hamsak mano neng asak de chikono khana asak kini ke kogro lai hamsak phalai mani tabu ke ano saisung ke kalangai thang ani kapal asak da hamya angkhana ang nono ani langmani kemana kiruisi rishi nangmani o rishi nono neng joli jagai ani langmani kemawi thangka nono tei ang basiksi emang kotor wansuk tongmani o emang rokno tabo sabo muktang klai sinai neng sikiri kya ani langmabo o emang ba emang no thangsiwana ta o matai rok neng ba bahai singno kisani bagai malai rikha khawa tekto mani na bagai din neng bachungno malai rikhana shai manliya